¡Al fin tengo todas las esmeraldas, Sonic! ¡Así que puedes chuparme la vértebra! ¡Ja! ¡No esta vez, Robotnik! ¡Swap! ¡Ja! ¡Eres muy lento! ¡Me cago en ti! Eso no es bueno. ¡Ay, mierda! ¿Estás bien, Sonic? ¡No me toques, qué asco! ¿Qué vamos a hacer, Sonic? No lo sé, Tails. Robotnik tiene las esmeraldas y se ha vuelto alguien muy fuerte. ¡Ja, ja! ¡Ahora soy muy poderoso! Yo tengo una solución. ¿Qué tal si usamos esa cosa que inventé en la mañana? ¿Y qué estás esperando, mi amigo? ¿Qué? ¡Es una minigun, Sonic! Tails, no. ¡Solo úsala! Tails, vamos. ¡Amy! Pero yo no quiero. ¡Úsala, idiota! ¡Dije que me cagaba en ti!